إليه بنية القبول وتمام كل سوء مأمول، وإلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم من الله أهل بيته الكرام والصحابة والقربى والتابعين وتبع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد عبد الكريم السمن المدني وشيخ مشغول المرمى اسماعيل البنجر وشيخ محمد حسن بن عبد الله قلم طيب البنجر إلى الله جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومن أن الله تعالى الكريم يتغشاهم من الرحمة والمغفرة ويعين علينا وعلى ذرياتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفعاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يرزقنا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة والشفاء العاجل من الأمراض الباطنة والظاهرة والروحانية والجسمانية وطول العمر إلى فوق المئة في صحة كاملة وعافية كاملة في أعلى كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين، وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ والقيامة، ويدخلنا وإياهم برحمته وكرمه وفضله جنة الفردوس بغير حساب. على هذه النية يا رب الأرباب وعلى كل من هو بسبب الصالح إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت الحكيم، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم العزيز العليم. لكل حرف كتب ويكتب ابد الابدين ودار الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: وعلى الجملة فمن أخلاقهم الاشتغال بالعلوم وطلبها والإكباب على مطالعة كتبها والاجتهاد في تحصيلها وحفظ فروعها وأصولها. Secara keringkasan kata, akhlak alawiyin, akhlak habib-habiban, yaitu bekerja keras dengan segala macam ilmu agama dan bekerja keras menuntut ilmu-ilmu agama dan mengakali atas memutolaahi segala kitab-kitab agama dan bersungguh-sungguh pada menghasilkan kitab-kitab agama itu dan menghafal akan syarah dan matannya kitab itu. Artinya rata-rata habib-habiban itu alim segala ilmu syariat, baik syariat yang di dalam tauhid dan tasawuf maupun syariat yang di luar, yaitu fikih. Ini rata-rata habib-habiban itu alim. Ada orang ke Hadramaut lalu hendak menukar madu. Sekali nang duduk berjual madu itu orangnya tukar berjualan madu. Sekali nang berjual madu itu guru besar. Jadi ujar nang orang Martapura ini bingung, ulama besar berjualan madu. Memang setiap orang bekerja apapun di dunia ini diwajibkan sebelum bekerja pekerjaannya itu alim. Itu wajib, mutlak alim itu. Apalagi dunia ini darul amal, rumah bekerja.
tiap bekerja supaya sah kerjanya itu harus dan wajib ilmunya itu ada. Jadi janganlah bingung orang martapura ke Hadramaut tak dapat ulama besar berjualan madu, jangan bingung. Karena memang kalau orang berjualan madu ke apa ke dijualnya mesti alim sudah. Rupa-rupanya pahamannya nang orang martapura ini kalau orang alim itu kada berjualan lagi. Nongkrong di atas ketilaman aja, bukan begitu. Malah satu jalan daripada orang alim itu menutupi ilmunya supaya jangan terlalu orang mengenal kemuliaannya dengan bermacam-macam cara, sampai kepada cara yang paling darurat. Nang paling darurat kira-kira guru-guru itu mengerti. Nang paling darurat itu nang dipakai untuk khumul dan untuk sitir, untuk menyembunyikan diri dan menutupi kemuliaannya, jangan sampai ada yang mencium bau. Tapi semuanya itu baik khumul dan zuhur itu dua-dua itu diserahkan kepada syekh murabbi mursyidnya. Terserah guru yang bertanggung jawab dunia akhirat. Guru itu sebagaimana udah diserahkan, dinyatakan semalam, ada bisi guru pulang di atasnya. Guru yang di atasnya ada pulang di atasnya guru. Sampai kepada Rasulullah SAW. Jadi kalau ditanya siapa guru engkau? Syarwani Abdan. Syarwani Abdan siapa gurunya? Sayyid Amin. Sayyid Amin siapa gurunya? Umar Hamdan. Umar Hamdan siapa gurunya? Sayyid Muhammad Husain. Sayyid Muhammad Husain siapa gurunya? Amir Kabir. Amir Kabir siapa gurunya? Si A. Si A itu siapa gurunya? Si B. Sampai ke Rasulullah SAW. Lianna al-ilma mu'tabar wa mu'tasal sanaduhu bi sayyidil bashar. Karena ilmu yang awal dipegang adalah yang silsilahnya sampai kepada Rasulullah SAW. Ada lagi nang ke Hadramaut bangsa Habib juga Banjarmasin hendak mendapati pulau warganya. Sampai di sana dipadakan orang kemungkinan keluarga Ikam itu ada di kebun. Lalu inya berangkat sampai ke kebun. Sekali di kebun itu nang tukang haragu kebun aja nang ada. Nang ampunnya yaitu keluarga nang di Banjar kali kada ada di kebun. Jadi ujar nang tukang kebun, aku ini cuma tukang kebun sini saja, tukang haragu akan kebun aja. Silahkan duduk dulu Ikam di lampau sini. Duduk di lampau orang nang Banjar ya. Habib Banjar ya duduk di lampau. Kemudian pertama-tama nang disuruh oleh nang jaga lampau tadi, nang jaga kebun tadi, kitab-kitab nang bertulis tangan nang gundul kada sing barisan. Itu nang pertama sesurungannya, sesajiannya disuruh membaca. Lalu kuling kepala kuling kepala kan bisa, artinya maaf aja, maaf, untung ada maafnya, ada bahasa Arab juga ya kayaknya umpamanya saya tidak bisa engkong ada bisa bahasa Arab, maaf artinya saya tidak bisa, sudah orang kada bisa membaca, padahal situ kan satu kesupanan sudah. Nang semestinya ilmu itu sorong ampunnya, kenapa jadi kada bisa membaca kitab, kan satu kesupanan. Jadi rata-rata semuanya itu alim. Mulai menulis bisa, membaca fasih, nahu sorot menguasai, balaghah, usul fikih, usul mantik, usul tafsir, tafsirnya, fikihnya, mantiknya, badi'nya, bayannya, faraidnya, semuanya itu nang mana kita belum ada tarik
dihafal matanya, syarahnya. Ya ke Quran hafal, tafsirnya hafal. Nah lalu gawian itu dua macam. Ada yang disuruh masyhur keluar menghadap masyarakat. Ada yang disuruh gurunya mastur, jangan bermasyarakat, sembunyikan dirinya. Terserah gurunya nang tadi nang maatur. Dan gawiannya kada sama karena ada yang disuruh bercari, gurunya nang menyuruh. Anak disuruh makan seadanya aja, artinya susah. Itu semua gurunya, bukan inya yang memilih jalan sendiri, tidak. Diserahkan kepada Syekh Murabbi mursyidnya. Habib Ali Sahibil Maulid itu gurunya Habib Abu Bakar Al-Aqas. Terserah Habib Abu Bakar, Habib Ali seperti mayat, Habib Abu Bakar Al-Aqas seperti pamandian. Wa kun kal mayyit biadil ghasil. Jadilah kamu seperti mayat, terserah bagi si pamandian. Jadi habaib itu bagaimana caranya? Umpama ada yang masyhur, itu gurunya yang menyuruh ke itu. Ada yang bersembunyi dalam kamar khalwat, memang gurunya menyuruh ke itu. Nah karena kita udah tahu gurunya menyuruh ini ke ini, kita itu kada mengiktirat lagi. Orang yang bersembunyi, memang gurunya nyuruh ke itu. Orang yang bakal keluar, gurunya nyuruh ke itu. Jadi kita kada bingung lagi udah, karena udah tahu cara-caranya ini. Tapi kita kalau kada tahu caranya, gurunya menyuruh bersembunyi, ya kan? Masyarakat menyuruh bakal keluar, kita kada tahu. Macam-macam kenapa aja bersembunyi? Ujar yang kada tahu. Nah oleh sebab itu wajib menuntut ilmu, mengetahui cara-cara Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena jalan habaib ini jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Adapun jalan nang ahli bid'ah nang 72 itu sudah jelas tandanya. Pertama yu'adunal ulama, dua wa yabghudunal fuqaha. Itu golongan-golongan yang memusuhi ulama, itu golongan bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau Ahlus Sunnah wal Jamaah pasti menghormatkan ulama. Nah, tandanya menghormat itu mengikuti lawan ulama. Bagaimana hendak ikut ulama? Amun kada tahu macam apa cara ulama. Lalu nang kitab kita baca ini membicarakan cara-cara Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah itu. Kemudian kita jangan keluar dari cara-cara ini tadi. Dan cara-cara ini janganlah kita bingung. Karena ini memang beginilah Ahlus Sunnah wal Jamaah udah. Ada Ahlus Sunnah wal Jamaah nang mengutamakan fakir. Serba kurang hidupnya. Ada yang mengutamakan serba mewah. Ada yang mengutamakan habis-habisan, mengeluarkan duit, napakah. Ada yang menyimpan. Karena dalam Quran itu ada hada afauna, ini adalah berian daripada kami, ujar Tuhan. Famnun, ikam bariakan habis, au amsis, atau ikam simpan. Bi ghairi hisab, nang disimpan ini banyak. Jadi kalau gurunya menyuruh simpan, ya simpan. Gurunya suruh habisakan bagi, ya habisakan. Kadang-kadang menghabisakan itu sekejap habis. Saketeng buntus kan ada lagi. Karena memang perintah maka itu betengah malaman pulang perintahnya bakal kajutan. Ada yang masyhur disuruh, ada yang mastur. Jadi ringkasnya kada kehendakinya. Mastur kada kehendakinya, masyhur kada kehendakinya. Limbah itu pulang seperti raja-raja bukan kehendakinya. Seperti orang paling miskin bukan kehendakinya. Semua ini adalah seperti mayat. Syekh Murabbi mursyidnya nang silsilahnya itu dari guru ini dari guru ini sampai ke Rasulullah. Nang bertanggung jawab itu tadi lawan inya, dunia akhirat itu tadi. Nah ini yang menyuruh inya. Nah, ini yang menyuruh inya.
Nah, jadi kita kalau sudah tahu jalan ahlu sunnah itu, pertama bersungguh-sungguh menuntut ilmu agama. Nah, itu ahlu sunnah wal jamaah. Lalu kita, apakah menurut jalan ahlu sunnah wal jamaah? Bersungguh-sungguh menuntut ilmu agama, apa sudah kita ini? Ini ada tiga ya. Ada yang menuntut ilmu, ada yang menuntut harta. Entah, termasuk aja dunia, pangkat, termasuk aja. Ada yang kada menuntut napa-napa. Hambatan. Menuntut ilmu kada, menuntut dunia kada, uring ya. Menyalapar minta makanan, menyahaus minta, minta. Mencari kada, nuntut ilmu kada. Kalau ahlu sunnah wal jamaah itu menuntut ilmu nang bersungguh-sungguh. Menuntut harta apa? Tuntut juga. Lalu kena penentuan, apabila sudah dapat ilmu, gurunya nang menentukan. Ujar gurunya nyawa mencari aja, hasil pencarian gasan bari makani orang dan sebagainya. Menurut aja sudah apa ujar Syekh Murabbi Murasyid. Ujar guru nyawa kadusan mencari nyawa mahajar aja. Nah ya mahajar udah. Ujar guru nyawa mahajar stop sudah. Nyawa beribadat bawirid aja sudah. Inggih terus. Jadi ada yang bawirid aja, ada yang mahajar, ada yang mencari. Itu semuanya tadi bukan kehendak sendiri, bukan pangrasa. Ada yang bertanggung jawab di atasnya. Kan kalau parasa itu bertanggung jawab salongonan, kada ada penanggung jawab orang lain, kada ada. Allah. Dan pulang mengakali ala mutalaati kutubiha. Ikbab itu mudawamah maknanya, malazimi atas mutalaah. Jadi kada melepas kitab. Alim tak sudah kitab kada dilepas di tangan. Artinya di rumah itu ada gawian memutalaah kitab. Jadi istilah anak-anak ini kan belajar sendirian di rumah. Kadang di sekolahan aja kada, di rumah pun belajar pulang. Dan bersungguh-sungguh untuk mendapatnya ilmu tadi. Berhimat. Ujar orang bahari bebantal, nyiur. Sedikit tekelap gugur kepala bangun mutalaah pulang. Serta menghafal pulang syarahnya dan menghafal pulang akan matan-matannya. Nang kaya itu ahlus sunnah wal jamaah. Dan sudah tahu kalau kita lah jalannya, tinggal lagi periksa diri. Nang aku tuntut lahimat minapa diri seorang masing-masing periksa. Istighal bil ulum kah, bil amwal kah, bil jah wal riyasah kah, atau istighal bin naum kah wal istirahah. Kita aja memeriksa lagi. Jangan mudah mengaku ahli sunnah wal jamaah karena itu ada ciri-cirinya. Farubbama istaw'aba ba'duhum al-mujallad ad-dakhma fil yawmi wal layla. Coba. Kadang-kadang menghabiskan sebahagian dari mereka itu habib-habiban satu jilid kitab yang besar di dalam sehari semalaman memutalaahnya. Nang dua jari ini sehari semalaman membaca serongonan. Ayo kita membaca kitabnya. Jangan membaca kitab, lu menulis saja kada bisa. Menulis bahasa Arab kada bisa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apalagi membaca nang huruf nang kada berbaris-baris huruf gundul. Mengaku ahlus sunnah juga.
Mutlak Ahlus Sunnah Jamaah itu menuntut ilmu sampai alim itu mutlak. Di mana hendak jadi ahli sunnah lamun kada alim pintangan sunnah. Sunnah itu kumpulan kata-kata daripada 3, yaitu tasawuf, tauhid, fikih. Fikih ini semua pekerjaan yang ada di dunia ini harus memakai aturan fikih. Berdagang aturan fikih, bahuma dan semuanya. Fikih ini dengan tasawuf, dengan tauhid, maka diumpamakan oleh sebahagian ulama seperti satu badan. Kepala, parut, batis. Kalau orang bisi tauhid saja, maka namanya bisi kepala aja. Kada baparut, kada babatis. Ini ilmu sebuku. Kalau orang hanya bertasawuf aja, lawan bertauhid, ini ilmu sebuku juga. Tauhid dan tasawuf aja, maka sama lawan manusia bakapala baparut, tapi kada babatis. Nah, kalau orang udah batis saja, banyak bana bisi pekerjaan gawian, banyak bana bisi pekerjaan, tapi tasawufnya kadada, tauhidnya kada, tapi ingat ini sama lawan batis benar aja semacam. Batis saja baparut kada, bakapala kada, ngapa ngarannya? Sama dengan kada sempurna. Apabila ada kepala, ada parut, ada batis, ada tauhid, ada tasawuf, ada fikih, ngarannya sempurna. Jadi ngaran ilmu kesempurnaan yaitu 3, tauhid, fikih, dan tasawuf. Minta. Apabila diamalkan nang 3 ini ngarannya manusia nang sempurna. Jelas selesai. Jelas selesai. Ini ngaran ilmu kesempurnaan ujar, yaitu apabila mengenal Allah sempurna sudah. Lalu Allah pada sembahyang, lalu peraya sembahyang. Allah pada puasa, lalu pada puasa. Ini sudah jadi Allah. Allah pada makan, 2 piringnya makan. Allah pada mengantuk, inya goreng, mengarut. Kan jadi anak ngarannya rasa bingung juga gitu kata. Lawan ilmu yang sebuku-sebuku tuh bingung juga gitu kata. Anda nang kepala aja, gua kepala. Ada nang parut aja, ada nang batis aja. Batis saja, mana parutnya lawan kepalanya ini. Tapi kalau Ahlus Sunnah semuanya, kepala ada, parut ada, batis ada, tauhid ada, tasawuf ada, fikih ada. Ini nanti kita atur diri kita atur bini kita atur anak kita. Lamun ada bisi sesuruhan di rumah, sesuruhan diatur supaya menjadi ulang nang bakapala, baparut dan babatis. Lihati ulang bahari nama talaah sehari semalaman sebuku kitab nang 2 jari ini kok. Wa ba'duhum yaqra'u kulla yawmin juz'an minal ihya. Ada lagi ahli sunnah juga, habaib juga nang membaca kitab ihya itu seharinya sajuzuk. Padahal ihya itu 4 juzuk. Ini semuanya daripada orang itu mengisi waktu. Catat di situ mengisi waktu. Padahal waktu mulai ini zaman sidin ini, tahun zaman kita ini sama 24 jam juga. Tapi orang mengisi waktu itu menyukuri lawan waktu. Kalau kita apa? Gurih, elangan omong, batatawaan, kelakakan, mengisi waktu lawan itu orang baca kitab. Lima apa hendak membaca kitab, mengisi waktu dengan baca kitab. Mun kada bisa baca kitab, itu pun kada menyelusuri apa aku ahli sunnah, apa aku
Nah itu mutlak alim itu mutlak. Mutlaknya pulang. Wa ba'duhum iltazama qira'ata syai'in minhu bi talaqin nadri. Ada lagi nang malazimi membaca sedikit dari kitab Ihya banazar saben hari. Ada nang menazar, aku menazar saben hari hendak membaca Ihya misalnya 5 lembar. Maka ia membayar nazar tetap sebenarnya 5 lembar daripada supaya jangan kada membaca Ihya setiap sehari semalam lalu banazar nang wajib dilaksanakan. Namun kita bisi kitab Ihyanya aja kada bisi, kitab Ihyanya kada bisi, ada juga bisi kada bisa membaca. Jangan Ihya, Quran aja nang nyata-nyata hurufnya gonol-gonol, barisnya nyaman-nyaman dibaca, sudah kada baca lagi. Mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah juga. Supaya kita tahu tak kita ini mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapi kayak apa pekerjaan Ahlus Sunnah wal Jamaah ini rata-rata alim. Matinya Nahdlatul Bungula ya. Nahdlatul Bungula kan ulama. Nah ulama alim. Wa qala li ba'dihim ar-rihlatu ila al-amakin al-ba'idati fi talabil ulum. Dan adalah pulang sebahagian mereka itu Ahlussunnah wal Jamaah juga, habaib juga, yaitu meninggalkan kampung menuju kepada tempat-tempat yang sangat jauh dari tempat kelahirannya. Apa tujuan? Sama-sama menuntut segala ilmu agama. Nah, kadang berjauh-jauh. Bapak main mencari duit, bukan. Kasih tu kamari main mencari ilmu. Lalu ilmunya ilmu nafkah nang diperhatikan bujur-bujur oleh ahli sunnah jamaah, terutama habaib. Fakta apa nang paling diperhatikan? Wa aktsaru i'tinaihim bi'ulumil kitab wa sunnati wa tasawuf. Dan yang paling diperhatikan oleh habaib Ahlus Sunnah wal Jamaah yaitu ilmu tafsir dan ilmu hadis dan ilmu tasawuf. Nah, jelas. Ini membaca tafsir kada bisa, baca hadis kada bisa, membaca tasawuf kada bisa. Diperiksa ya, adakah ahli sunnahnya nek? Wa khususan kitab at-tanbih wal muhaddabi wa kutubal imam al-Ghazali wa kutubal imam al-Muhyiddin an-Nawawi wa man hawam hasalah. Ingat situ Nawawi habis. Teristimewa kitab tanbih dan muhaddab. Ini fikih dan segala karangan Imam Ghazali, baik artinya khulasah maupun wajiz maupun basit maupun wasit. Mun kita mendengar aja hanya ngarannya khulasah, wajiz, basit, wasit. Mana kitabnya? Kada bisi. Kalau orang bujur-bujur itu ada isi kitabnya nih, dan selalu waktu diisi ini itu. Nah oleh sebab itu kada kawat tapi kawat terima tamu karena haur kitab hibak lihiga awal nang perlu dia baca. Istirahat satu mah bara-bara bangun ia pulang. Dan kitab yang dikarang Imam Muhyiddin an-Nawawi, ada fikihnya, ada hadisnya. Kalau sudah alim macam apa mau sudah alim. Nah ini gurunya pulang nang maurus, gurunya nang maurus pulang. Wa man hadza minhum bitilkal ulum. Ini guru nang melajari tadi. Guru nang melajari tadi nang mulai menanam guru itu nah sampai masak, kemudian pisang itu diapa-apakan gurunya nang menanam dia nang maturnya.
ومن حظى منهم بتلك العلوم اعتنى بعضهم بل الأكثر منهم بدعوة العباد إلى سبيل الرشاد في كل الأوقات بعد إحكام العمل لها. Nah, barang siapa mendapat daripada mereka itu dengan segala macam ilmu yang di atas tadi, lalu sangat memperhatikan kebanyakan mereka itu dengan melajari hamba-hamba Allah ini untuk mengetahui dan menjalani jalan yang lurus. Melajari ulang ini fi kulil awqat, siang dan malam. Nah, gurunya menyuruh nyawa mengajar siang dan malam. Ini guru yang menyuruh. Kasihan dia namun mengajar siang malam ini kasihan. Kada terpikirkan makan minum pakai, bayaran listrik, bayaran telepon, mengajar aja siang malam macam apa? Maka bini ada, anak banyak pulang. Maka guru menyuruh mengajar aja. Siapa yang mau ongkoskan anak bininya, dirinya yang mengajar ini? Nah, guru tadi yang menyuruh pasti ada pemikiran sebentar. Guru kada sembarang menyuruh. Apabila menyuruh, menolong. Lamun menyuruh aja kada menolong, ngarannya itu membarati. Uyuh ini pian siang malam aja nang diserangnya jantung lawan paru-paru itu pasti sudah. Sebab orang mengajar ini berpikir, nah pikiran itu banyak nang dihadapi, nang dilajari macam-macam. Ada nang mengantuk, ada nang lengok-lengok, ada nang diuji tadi wallahu alam terus jawabannya. Jadi macam-macam itu mengajar akan samunya antum memakan ke pikiran ini memakan ke jantung dan paru-paru. Matinya kebanyakan penyakit kurang jadi guru nang ditugaskan mengajar jantung lawan paru-paru. Kalau kurang guring itu kalau darah tinggi bilang rata-rata aja atau darah rendah, karena guring ini kada kakaruan, guring kada kakaruan, kada tapi tak atur guring. Kalau sudah tugas mengajar uyuh, tapi ngaran guru menyuruh tak tulis di tangan dian pulang betulis lontangan guru wasiat sidin. Pertama takwa kepada Allah, nang kedua nyawa mengajar sampai kada kawan lagi. Nah itu betulis di tangan tak guru. Mbak sudah memberi ijazah sanad, lalu ada wasiat guru tadi. Wasiatnya diantaranya takwa kepada Allah itu berataan aja. Lalu di situ ada disuruh pulang menasyril ilmi. Nah itu mengajar sampai mati. Akhirnya doakan unda, mudahan unda diampuni Allah Taala 10 berdoa. Ujar guru itu wasiat kirim gitu kan. Biasanya lalu bertekan situ. Hasan Masyas namanya, Ismail Limani misalnya, Yasin Padani misalnya. Itu ada semuanya. Lalu si murid ini melaksanakan wasiat kan ya udah. Nah maka nang menyuruh ini nang bertanggung jawab. Jadi bukan kehendak si murid ini mengajar, bulah sekolahan itu bukan pikiran inya aja kada, bukan dorongan kampung, ujar kampung baik kita bulah sekolahan, baik kita bulah kadanya. Orang kampung ini bukan gurunya. Inya mah ada perintah gurunya dulu nang asal suruh mendidik lawan inya. Lalu dakwah tadi fi kulil awqat sebuting siang malam mengajar. Lawan dakwahnya itu ba'da ihkamil amal lah. Jadi si fi lawan si ba'da takluknya kepada dakwah tadi. Hubungannya ke sana. Dakwah tadi mengajar tadi setiap waktu satu. Nang kedua ba'da ihkamil amal lah. Sesudah mempersempurna mengamalkan laha lil ulum.
ilmu nang dikajinya tadi sudah sempurna, jadi aman. Jadi mintu adalah nomor 1 ta'allum, belajar. Nomor 2 hasil, dapat. Nomor 3 amal, ma'amalakan. Nomor 4 ta'lim, ma'ajar. Jadi ta'allum, kemudian husul, amal, ta'lim, minta belajar, dapat, ma'amalkan, hanyar, ma'ajar. Wa ba'duhum aqada li tilka da'wati majalisa. Ada lagi sebahagiannya habaib ahli sunnah wal jamaah membikin untuk belajaran tadi akan tempat-tempat belajar. Nah ini ya kalanggar ta cagar belajaran enta ya ka spesial ka iya sekolah. Nah ini jadi baulah sekolahan, baulah majelis ta'lim, itu pekerjaan habaib, itu pekerjaan ahlus sunnah wal jamaah. Semua ini gurunya nang menyuruh nyawa ulah majelis. Bukan si murid ini nang berpikir aku rasa bagus saja bola majelis ini duitnya ada. Tunggu perintah dulu daripada atasan. Jangan nang orang bawahan ini mengerja dengan pikirannya, harus menghadang anu perintah dari orang Istanbul. Ada lagi sebahagiannya wa yunsi'u min ajliha as-safar. Nah sebahagiannya pulang guru nang menyuruh inya itu menyiapkan akan dana balayar kasih tu kamari min ajliha min ajli dakwah ma'ajar. Jadi ada nang ma'ajar beluncat-luncat mbahanu kasini ma'ajar berpindah pulang kemari nang jadi kayak itu gurunya nang menyuruh nang bertanggung jawab. Wa ya'muru biha kafatal badi wal habar. Dan di dalam berdakwah tadi inya itu mendatangi biha bid-dakwah dengan dakwahnya kafatal badwi di seluruh desa wal habar kota. Jadi di kota, di desa dimasuki berdakwah. Guru nang menyuruh. Nah, ma'al akhlaqil hasanah disertai dengan tingkah laku nang bagus seperti sifat tawadhu. Itu perlu dicatat. Akhlaqil hasanah seperti sifat tawadhu. Jadi berdakwah kemana-mana itu membawa sifat tawadhu, merendah diri. Bukan berdakwah itu merasa dirinya alim, merasa dirinya da'i, merasa dirinya ahli ibadah, merasa dirinya amat. Bukan membawa kesombongan, bukan. Berpindah-pindah kasih tu kamari dakwah dengan sifat nang baik, akhlak nang baik, yaitu seperti tawadhu, merendah diri. Wal af'alil mustahsinah serta perbuatan nang nyata nang bagus. Di bawahnya perlu dicatat seperti memuji-muji orang lain. Jadi hatinya merendah, orang lain dipuji sambil ma'ajar. Kalau ma'ajar ini memuji diri, mahina ke orang lain, udah keluar daripada pekerjaan ahli sunnah wal jamaah. Ini supaya kita tahu bagaimana ahli sunnah wal jamaah merendah diri, memuji orang lain dari diri. Wasabri tammi ala muqabalatil khas wal 'am, dan tidak mengeluh atas gangguan-gangguan ulama-ulama nang kada sesuai lawan inya pekerjaan. Demikian orang-orang awam. Nya biasa kayak itu sudah apabila sama gawian biasanya bahayirian. Lalu kalau orang nang disuruh guru ma'ajar ini harus sabar. Jangan ada keluh macam-macam, jangan.
Karena tugas guru menyuruh, laksanakan. Walaupun macam-macam gangguan dari ulama dan dari ulang awam. Tentu saja ulama nang kada sejalan. Nah, lalu misalnya pulang ada tadi nang barajaki. Ini ahli sunnah wal jamaah pulang ada gawiannya becari. Limah becari sugi. Ini nang mana sugi-sugi nah ya dengarakan nah. Jalan ahli sunnah wal jamaah apabila sugi dengarakan susugi. Nena cara ahli sunnah wal jamaah wa yuhibbu ahlus sarwati minhum bina'a imaratil masajid. Hirsan ala ma fihi minal fadl alladhi huwa fil hadithi warid. Dan hobi ahlus sarwah orang-orang yang punya harta banyak. Minhum dari mereka itu habaib ahli sunnah wal jamaah, yaitu membangun akan segala masjid-masjid. Coba lihat Habib Ahdal berulah masjid di situ. Nah, sampai jalan-jalan itu Bani Ahdal betul. Ini nang sugi-sugi berulah masjid. Bahalaman ahli sunnah ini pian sugi-sugi lah. Anu masjid itu kadinya lawas pangkuntung. Hirsan ala ma fi dzalik min al-fadl alladhi huwa fil hadithi warid. Karena mengharapkan kepada Allah pahala pada membina masjid tadi yang di dalam hadis ada keterangannya. Hatta anna ba'dahum ansha'a wa ammara masajida katsiratan. Sampai pulang membangun bukan hanya satu, beberapa masjid. Wa waqafa 'alaiha ma yafi bi imaratiha, serta pulang sidin itu baulah usaha-usaha. Nang hasil dari usaha itu untuk keperluan masjid tadi. Wasayyaraha muniratan, untuk membayar lampu-lampu masjid itu. Jadi nah ini nah kesan keperluan masjidnya ini ya kayak anu atapnya kakeknya kalau rusak, kalau ada miris sebagainya. Nah ini nah penghasilan dari ini untuk digunakan ke sana. Nah ini nah jagar mah menggaji kaum-kaumnya. Itu tugas yang sugih-sugih nih Pak. Kan masjid itu kan ada kaum. Nah masjidnya itu kan ada imam merawatib. Masjid itu kan ada khatib, ada bilal, ada tukang lampu, ada tukang mikrofon. Ya. Begitu bayar listrik. Entah. Nah ini kan mahajatakan makan berataan, lawan pakai minum berataan itu pegawai-pegawainya itu tadi. Kasini menggunakan duit nang sugi-suginya ahli sunnah wal jamaah, nang asalnya habaib pekerjaan yang kain. Lalu orang Jawa umpat namanya habaib itu sayyid. Arti sayyid itu pemimpin. Arti pemimpin jadi ikutan. Jadi kalau habaib menggunakan duit nang kaini, nang lain mah ikut. Sebab inya saja ikutan. Jadi nang lain empat jua bolah masjid, nang lain empat jua memperhatikan segala pegawai-pegawai masjid. Jadi nang jadi pegawai masjid tuh ada jua nang dimakan-makan tadi mbak subuh, tak ada jua nasi-nasi apa, nasi-nasi untung, nasi untungnya artinya nasi kuning atau nasi adul artinya nasi samim. Mesti dipikirkan pegawai-pegawainya. Maka sasar masjidnya banyak, orangnya nang sembahyang di situ sasar banyak pengeluaran. Sebab apabila banyak ada pulang pegawai di luar nang menjaga parkir, ya tak? Nang mau urus motor di sini, nang ban 4 di sini, nang ban 5 di sini. Napa ban 5 tak? Ada nang rusak lah sebuting. Sayang membuang jadi disimpani 5.
Ada ban 3 bajai beca, ada ban 2 apa yo? Hah? Ya sepeda biasa, lawan sepeda motor itu nah. Ada nang ban 1 apa yo? Nang sebutinnya pecah. Di karasi juga nah, injak ban 1 ngaran kita. Nah ini kan ada, sini pian, sini, motor, inya ulangnya banyak kan. Nah ini mah hajatakan ininya makan minum juga ini. Kadang-kadang ini bisa borokon, ini bisa goreng garam makanya. Maka sambung puting ini nang perut ini orang haus. Nasi kuningnya bisa dua bungkus bisa kali makan nih. Orang uyung ini. Nah ini semuanya mau ulah nih tadi, nama ulah masjid itu. Dan pun tanggung jawabnya itu tak. Gunanya matinya ada kita pengumuman ya Allah. Bohongan luar. Di dalam 7 hari ini seminggu ini garis mereng angka romi seminggu ini sakian untuk para hatib pre Bilal pre juga imam dipintai bukan dibalik dipintai nasib imam untuk parkir sekian ratus rupiah. Nah, untuk kaum sekian ratus rupiah, masya Allah. Pendapatan celengan malam hari raya dan siang hari raya dan malam Lailatul Qadar khusus gasan kaum aja. Nang lain basabar, harap maklum. Ada tuh itu tak? Jangan diumumkan itu, jangan ditulis saja, mbak tulis andak di tanah di papan tulis cukupi. Jangan dibacakan tuh orang ada nang sembahyang sunat, ada nang baca Quran macam ini mau makan, ya lah, ya lah. Adol 1 rupiah untuk semua umat Nabi Muhammad SAW. Pengumuman ya Allah. Tujuan mereka itu kalau betulis saja betulis di handak di luar. Jadi orang bisa melihat tentang itu oh ada pengaruh muda sudah tak. Baris jampel gasar semua umat Nabi Muhammad aja. Jangan mereka cuma bagi pahalanya kalinya. Jadi tenang di masjid itu tenang, tidak ada masalah urusan keduniaan kepada. Memang masjid itu untuk apa? Fi buyutin adinallah an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu. Lalu yusabbihu pula pihak bil asar rijalan. Luar biasa. Oleh sebab itu mahajatakan ada wakaf nang khusus gasan keperluan masjid dan pegawai-pegawai masjid tadi. Allah. Lampu-lampunya itu nabian berapa sebulan bayarannya? Lampunya itu bisa napa mati pulang. Jadi kan ada gampangan kalau sudah ditugaskan nangka itu berduit. Gunakan ke situ. Alusuna jemaah itu. Kadang-kadang langgar kita ini aja nah. Orangnya banyak yang datang, banyak tuh pengeluaran duit. Tapi alhamdulillah ahli sunnah wal jamaah berataan. Jadi yang berduit itu dasar. Ini ada yang bertakon macam apa aja sudah ternyatakan kesan haul saya seman duit di mapa, sedangkan haul masing-masing ajurang masing-masing kalau. Jadi duit yang disimpan jaga saya haul saya seman tuh, yang gunakan nggak senang sarumah aja, bahawa naik. Banyak dulu aja, itu karena kan tapihnya bajunya, jadi seragam waktu bahaulan di rumah ya kan dah. Nang talarang sedikit, labihan juga lagi jalan jam tangan lawan utas. Anak mah habis kan sudah ternyata gampang. 500 juta, kada gampang 500 juta. Jadi jaga sarumahan umat, bahawalnya di rumah aja. Masing-masing aja lah ini nang pengumuman nang kedua ulangan haul saya seman masing-masing aja. Kenapa aja jangan tanya. Masing-masing tadi bang, cobain pulang masing-masing, jangan umpat di motor ulang aja, masing-masing jaga depan motor aja. Nyaman, duduk di motor ulang aja nyaman. Nah, yuk
wa katsirun minhum man aktsaru waqtihi wa huwa fil masjid mu'takif. Jadi wa katsirun minhum itu mubtada. Man aktsaru waqtihi wa huwa fil masjid mubtada ulang. Mu'takifun khabarnya mubtada tsani. Jumlah mubtada awal mubtada tsani lan khabarnya jadi khabar mubtada awal. Dan bermula kebanyakan daripada mereka bermula kebanyakan waktunya di dalam masjid i'tikaf. Ada ya kaum ini. Jadi nang jadi kaum tadi masjid saja. Itu memang ahli sunnah jamaah itu bahajarnya wajar hukumnya jadi kutu-kutu masjid. Padahal itu ahli sunnah jamaah juga. Tapi i'tikaf di masjid kadang menang mihrab masjid itu jadi tempat baurut-urutan. Nang sikong baurut banyak yang baurut di situ. Jadi kaum eta melujur pak urutan. Jadi banyak urut orang pasien-pasien datang ke mihrab. Cari ijab ya di dunia ada kayak itu tak? Ganjil jual masjid itu mihrab diulahnya. Gasan bapak, gasan praktik urut. Urang gasan i'tikaf di situ. Wa hasilu dzalik anna tariqatahum radhiyallahu anhum tawzi'ul awqat wa tartibuha bil ibadat wa majalisil ilmi wal adab wal awradi wal ahzab. Artinya kesimpulan daripada yang dipandang di atas tadi bahwa jalannya habaib dan jalannya ahlus sunnah wal jamaah adalah mengisi segala waktu dan menyusun segala waktu dengan bermacam-macam ibadat. Terutama diisi dengan majelis-majelis ilmu, terutama majelis tasawuf. Dan diisi pulang di majelis itu wiritan-wiritan dan hizib-hizib. Alhamdulillah kita udah ada kalau hizib Nawawi, ada Hizbul Bahar, udah ada alhamdulillah. Hizbun Nasr udah ada. Alhamdulillah itu. Wiritannya udah ada, ya kah? Nah, itu wiritan sudah ada. Seperti Thariqat Aidarusiyah, Ahmadiyah, Samaniyah, itu burda sudah wiritan tiap malam Jumat, ya kah? Maulid tiap malam Senayan. Ini langgarnya udah tuntung, halamannya sudah tuntung, jalan menuju ke langgar boleh di muka sana tuntung, sudah lawang kiri kanan tuntung, alhamdulillah sudah, alhamdulillah. Nah, tinggal membayar listrik, mengganti listrik atau mek kerusakan, itu termasuk kamera, kemudian pegawai-pegawainya pulang ke tetangga, nah itu lagi nama anunya. Jadi itu tugas duit aja lagi kertas, yang penting kertas. Kertas bisa menutupi bau. Alhamdulillah ini tinggal menjaga aja lagi. Kalau dahulu mulai mengurus tanahnya, mbah itu mau nabas memberasihinya, hanyar pulang mengolah rigolnya, hanyar pulang meratakan tanahnya, hanyar mengolah pondasinya. Ya Allah. Nang wahini mbahnya datang duduk, mbahnya tuntung boleh sekian wassalam. Paling nyaman sudah. Nah jadi kalau waktu diisi dengan menuntut ilmu, apakah itu pekerjaan Ahlussunnah wal Jamaah? Apakah itu gawian habib-habiban? Bujur sudah. Lalu pulang tasawuf, bujur sudah. Lalu wirid-wiridan, bujur sudah. Lalu hizib-hizib dibaca, bujur sudah. Wa ba'duhum jama'a fil ad'iyati wal azkari nubadan yaltazimul ityana biha fil yaumi wal lailah. Dan ada lagi sebahagian, ini disuruh gurunya juga menyatukan segala doa dan zikir-zikir akan beberapa macam dijadikan satu.
yang malazimi ia membaca dengan dia malam ini siang ini. Ada zikir, ada doa-doa yang dibaca pagi dan sore. Dikumpulkannya lalu dibacanya. Nah ini gurunya juga yang menyuruh. Kalau kang inya berpikir seorang ambil ini disatukan lalu dibagi-bagi, bukan gurunya yang menyuruh. Cuma nang lain ini kada disuruh-suruh mamato kopi lalu berjual. Nah ini yang bahayanya. Jadi penanggung jawabnya itu siapa? Nang lain daripada nang dibagi-bagi tah. Nang lain dari yang dibagi tah penanggung jawabnya siapa? Andai kata mengamalkan itu nang lain datang majeduk, siapa yang bertanggung jawab? Kan kalau ada gurunya nang memoto kopi, ya lah itu gurunya. Kalau inya memang dapat ijazah, nang memoto kopi itu siapa ijazahnya? Siapa yang berijazah lagi? Inya nang ngaran bujur-bujur itu basir silah, ya bahasa anak tadi nah itu. Sudah aturan ahli sunnah maka itu ahli sunnah itu mesti ada silsilah ilmu dan ibadat itu silsilahnya ada. Kadang pagat di tengah lurung, kadang pokoknya melihat di kitab pina bagus, apabila membaca ini sugih ambil baca. Siapa penanggung jawabnya? Ahli sunnah kadang ahli sunnah mesti basilsilah, mesti basanad hadis. Wa ghalibuha an ayatul nabawiyah wa bil azhari marwiyah. Dan yang terbanyak daripada zikir dan doa yang dikumpulkan tadi untuk dibaca itu diambil daripada doa-doa Rasulullah dan doa-doa sahabat. Itu biasanya. Wa ba'duhum ja'ala rawatiba tuqra'u fil jum'i bilaqwil jam'i raghbatan fil intifa'i wal naf'i. Ada lagi habaib ahli sunnah wal jamaah nam maulah ratib dibaca ia bersama-sama orang banyak dengan kalimat-kalimat jamaah. Raghbatan fil intifa' wan naf'i, karena mengharapkan kepada Allah, fil intifa' mengambil berkat orang lain dan memberikan berkat ke orang lain. Inya apabila orang berkumpul-kumpul satu dengan yang lain saling bantu membantu. Nah istilahnya kalau berkumpul itu 10. Nang ini 5 watt. Nang ini 10, 2 sudah. Ini 30 watt, ini 40 watt, ini 50 watt, ini 60 watt, ini 70, ini 8. Ya kan? Nah, ini 9, ini mati listriknya. Ada yang mati listriknya. Cuma nang mati ini umpat berkumpul, lalu nang kaya umpat parang juga. Padahal mati. Lamun saikung aja nang menyala, nang lainnya pajah, tarang juga semuanya. Kelihatan nang pajah-pajah itu kelihatan. Itu ngarannya intifa' wan naf'i. Mengambil manfaat dari cahaya orang dan memberi cahaya ke orang lain. Ini pun apabila nang itu guru nang menyuruh. Kadada pikiran sorong itu kadada. Lamun pikiran sorong ngarannya apa manit taba'a ila hawa. Itu ngarannya mengikutkan hawa nafsu. Wajib wa yajma'u ba'duhum jama'atan. Nah di sini ada kalau ratib haddad limbah maghrib, ratib umar atas limbah isya. Ya kalau nah apalagi sudah itu jalan ahlus sunnah wal jamaah sudah. Ada lagi wa yajma'u ba'duhum jama'atan yusabbihuna alfa tasbihatin wa yuhalliluna alfa tahlilatin wa yuhdi thawabaha li ba'dil amwat ma'a anna ghayata bughyatihim al-istimdadu min kulli man ya'rifuna fihi athar as-salah.
Dan ada lagi sebahagian habaib Ahlus Sunnah wal Jamaah nang mereka itu berkumpul orang banyak. Lalu gawian membaca tasbih. Al-tasbih al-hadat la mafhumalah. Al-hadat la mafhumalah. Membaca tasbih sekadarnya dan membaca tahlil sekadarnya. Nang alfa-alfan itu al-hadadu la mafhumalahu. Dipaham? Al-adad la mafhumalahu. Jadi ada situ baca tasbih, tahlil, salawat, wa yuhdi thawabaha, kemudian membaca doa arwah. Khususan ila ruhi anu orang anu. Nah itu rajin guru masdar kenalan sebelum asar ya itu gawian ahli sunnah wal jamaah. Ini supaya kita tahu sudah. Jadi kalau kita termasuk ahli sunnah jamaah, alhamdulillah, Allahumma zidna wala tanqusna. Allahumma zidna wala tanqusna. Jadi itu diteruskan aja. Kalau guru masdar misalnya pindah, kalau guru masdar pindah misalnya tang ada ke Hadramaut, aja guru masdar pindah, mbah guru sini nyuruh, dar nyawa Pak ke Hadramaut udah suruh pindah di sana nyawa, gawian di sana beribadat lah nyawa, dan sembunyikan diri di sana, bakal lumbun aja di sana, jangan bertampai-tampai nyawa. Inggih, tak paksakan ada lagi di sini. Lalai siapa gantinya pulang? Misalnya guru usup, nah guru usup maju pulang. Pun maaf aja guru usup lah seadanya aja. Fatihah. Udah ya seadanya tadi Pak, sebab guru masjid udah kada ada lagi. Mati pulang guru usup mati, Pak guru usup mati guru usup. Nah si Pak Sa'duddin misalnya pulang, nah itu jalan Sa'duddin maklum aja lah orang anom lah. Nang Tuhan sudah kali mati nah guru usup nah. Jadi ulunnya anom, nah sama tahu aja orang anom ya. Nah diampun aja. Fatihah. Dah, main ya betahlah. Sumila ruhi buntak. Ben lama. Sumila. Nah iya tas itu gawian kata itu gawian kita. Nang ba'arwahan itu gawian alis jamaah itu. Lamun nang 72 itu syirik, itu bidah. Udah malih. Itu gawiannya teh betahlil. Kenapa garana? Ma'anna ghayata bughyatin al-istimdada min kulli man ya'rifun fi adalah. Kasudahan harapan mereka yaitu meminta berkat daripada orang yang udah diyakini soleh. Jadi misalnya khususan ila Rasulil Hasan al-Basri, Wasil Junaid al-Baghdadi, Wasil Abdul Qadir al-Jilani, kan sudah masyhur itu orang soleh. Lalu dikhususkan ke sana, mudahan dapat berkah. Itu nang jadi khususan ila ruhi anu itu supaya tabarruk. Jadi tabarruk ini gawian ahli sunnah wal jamaah. Kalau orang yang 72 itu syirik, itu bid'ah. Nah, itu. Jadi kada salah ini gawian ini datu, ini gawian orang dahulu itu orang tua. Nah itu. Jadi sangkaling tampurung bulu-bulu, jangan bahalang, jangan berpaling, 7 lurung orang dahulu. Wa katsirun minhum anu diharap diperhatikan. Ini pas jam 5 nah. Wa katsirun minhum balil ghalibu yu'thiruna al-i'tizal. Dan kebanyakan dari mereka itu ahli sunnah habaib, bahkan yang 90%. Yu'thiruna al-i'tizal, mereka itu mementingkan uzlah. Alim gana, ibadatnya banyak, tapi kada bergaul lagi. Dalam kamar kunci ranai, itu yang paling banyak. Ahlus sunnah jamaah yang paling banyak menyembunyikan diri. Nang keluar sedikit. Jadi hobinya adalah uzlah.
Nah kita sudah tahu, jadi orang yang uzlah itu ahli sunnah wal jamaah itu. Wa yakrahuna adh-dhuhura wal ijtihad. Mereka kada senang menampaikan dirinya dan memasyhurkan dirinya. Wa ila dzalika asyara man lahu bidh-dhuhuri a'rabu intisyarin wa ijtihad. Dan kepada yang demikian tidak menyenangi akan masyhur, orang yang diberi Allah dan ditugaskan oleh gurunya supaya masyhur. Gurunya menyuruh nyawa bakal luar, lalu masyhurnya luar biasa. Iya kan? Tapi sidin kada katuju. Artinya bukan kehendak sidin itu guru menyuruh. Maka sidin ini masyhurnya kada alang-alang lagi. Masyhur bener. Mun sidinnya kada katuju, mun sidin tak bersembunyi, tapi guru menyuruh bakal keluar. Nah ini karena gampangan pian kalau bakal luar itu ya Allah. Kalau bakal luar itu nah ini pohon bakal luar mesti angin apa? Batiup, angin batiup karena kada pohon bare. Sasar batinggi, sasar banyak daun, daunnya banyak, buahnya banyak, sasar beberapa sandangan anu dihantam angin ini. Napa ujar sidin pada siapa orangnya nang masyhur babanaran, tapi sidin kada katuju siapa orangnya, yaitu Sayyiduna Syekh Abu Bakar, yaitu Habib Abu Bakar, bangsanya Al-Aidarus, yaitu Sahibu Adan, yaitu Sahibul Laban. Itu. Jadi Abu Bakar Al-Adani Al-Aidarus bin Habib Abdullah Al-Idrus nang awal-awal diberi gelar Al-Idrus. Anak sidin ini ya Abu Bakar Al-Adani. Di dalam qasidah sidin ini Abu Bakar Al-Adani ujar sidin, fuqna ala al-usyab bikulli ma man mithluna fuqna 'ala al-usyaq bi kulli mashhad. Kami ini apabila ada di majelis, maka majelis itu luar biasa. Luar biasa. Tidak ada yang menyamai kami. Luar biasa. Apabila ada sidin, apabila sidin kada ada, hambar kacok. Lalu ujar sidin, wa mithluna ya hasidi na yo hasan. Karena kami ini masyhurnya nangka itu di majelis, maka banyak nang bahiri lawan kami. Kada gampang menyandang orang-orang kiri ini. Nafa'allahu bihi biqaulih. Napa ujar sidin? Sidin masyhur benar, tapi hati sidin kada katuju. Laitana ma arafna had wala had arafna. Laitana lam nakun atau laitana ma uridna. Izan antum. Laitana ma arafna had. Mudah-mudahan kami jangan dikenal oleh satu orang pun. Had itu artinya ahadun. Wala had arafna, yakni wala ahadun arafana. Mudah-mudahan jangan ada orang yang kenal akan kami. Inya kalau apabila banyak kekenalan, satu aja membawa pikiran. Yang satunya membawa pikiran, dua sudah. Yang satu lagi kekenalan satu membawa pikiran, ini bawa pikiran. Pokoknya akhirnya mau kembali. Dua aja bini nah, masing-masing maksudnya. Apa mau kembali sudah. Ini malam ini ya, malam ini ada.
Dua aja teh masing-masing pikirannya. Apalagi banyak. Terbalik. Kalau kau bunyi lagi menangis, kalau kau bunyi lagi apa ya? Gampangan. Ya hatinya mudahan orang jangan tahu loh apa. Mudahan si kung jangan yang mendatanginya. Sebab itu mesti jadi pikiran kan. Melihat aja lawan orang yang datangnya saya pikir baluman pendernya lagi. Menyambut pandar jadi pikiran pulang. Laitana lam nakun. Mudah-mudahan aku lam nujat. Lam nakun ay lam nujat. Mudahan aku pada diwujudkan. Aulaitana ma wulidna. Mudahan kami kada dilahirkan dalam parut saja. Dalam parut saja kada keluar apa kada keluar kada melihat keluar. Karena luar biasa beratnya sandangan kalau sudah kelihatan orang. Banyak keluar di parut dirambutakan oleh orang sikung hendak asuh, sikung hendak asuh, sikung asuh. Nang asuh ini kadang-kadang salismaan anu menjangkit. Kadang-kadang nang ini batukan menjangkit. Kadang-kadang ini sakit mata menjangkit juga. Karena anak-anak ada keluar di parut di berganti-ganti mama. Baju jagungan. Jadi jasirin ya kakawa dalam parut jangan keluar daripada indah dikenal orang, tapi nangaran sudah memang sidin didudukakan di situ. Jadi sidin ini memadahkan lawan orang banyak bahwa bukan kehendak sidin yang masyhur ini bukan kehendak sidin kada. Mun sidin kada katujuan kayak ini, sidin hendak menyolongan, cuma nangaran kayak ini keadaan apa? Jadi jangan dikira orang-orang banyak itu tadi artinya kehendaknya katanya indah itu uyuh tahu kan? Wa minhum man akara mazidat tawabu wa taqasyuf. Nah ini lagi ada ahli sunnah ulang. Orang nang mementingkan akan melabihkan tawabu, meningkatkan tawabu wa taqasyuf dan hidup serba kurang. Minta serba kurang. Ya ka sepeda nang pakaian, nang murah, nang kada balampu, nang kada remnya, tak aja kan murah kok. Nah itu tak, ya ka baju nang bertambah-tambah, artinya maksudnya berjahit-jahit tak. Ini ada ahli sunnah wajuan ini. Bahwa miman yahsa man yahsibuhumul jahilu aghniya minat ta'aqub, yaitu termasuk yang di Quran yahsabuhumul jahilu ada dua kiraat al jahilu aghniya minat ta'aqub, mengira akan mereka itu orang yang kada tahu sugih, sangkan orang mereka tahu sugih aja sih dia, padahal ini kada sugih. Kenapa? Minat ta'aqub li ajli adabis su'al. Itu dalam kitab tafsir. Artinya karena kada mau meminta-minta. Nah di sini ada syair waktu belajar dari sekolah Rasulullah bahari, walaisa li dirhamun wala dinaru amurru ala nasi shibhal malik. Walaisa li dirhamun wala dinaru. Aku kada bisi duit setali apalagi setahun, tapi amur alanas penampilanku waktu berkorban manusia shibhal malik nang kaya raja. Nah, ini kurangnya itu. Susah tapi nang kaya kurang sugih. Nah, jadi nang penting penampilan. Wah, kembali lagi yang penting penampilan kayak orang sugih aja, padahal sugih utama. Ada itu caranya nang bersusah-susah aja kadang mau ya makan kadang mau nang nyaman-nyaman ya tulang-tulang aja ya ka baju selambar aja, selawar selambar aja, upiah selambar aja, baik jangan dihina-hina. Itu memang ahli sunnah ada nang itu. Kenapa? Gurunya nyuruh nya bukan inya nang hendak salam, gurunya nyuruh. Jadi kita melihat orang nang pakaian hanyar bujur juga, melihat orang pakaian buruk bujur juga. Ada masalah kan itu nang jadi masalah disuruh kalau penguruan kan apa
siapa gurunya itu siapa pulang itu jadi masalah. Artinya yang harus kita perhatikan minta untuk diri kita. Jangan berpikir sorong, jangan itu. Qani'an minad dunya bil yasir. Inya itu merasa cukup sedikit saja di si dunia. Wa minal mu'nah bil haqir, ongkos nang murah-murah aja. Mustaqilan fi ghayatil khumulil mubin, menutup inya, menyembunyikan kemuliaannya dengan menyatakan kehinaannya. Sampai-sampai Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, kurang ahli sunnah jamaah, takharus wal junun, pura-pura sidin bisuk, pura-pura gagilaan, pura-pura. Hatta humiltu ilal maristan, sampai aku dibawa ke rumah sakit gila. Macam apa pian sampai dituduh orang gila. Daripada sidin itu hendak khumul al-mubin, menyembunyikan diri, minta. Wa yukhfi halahu hatta la yakadu yubin. Kan minta kalau tadi jaya. Qani'an minad dunya bil yasir wa minal mu'nati bil haqir, mustatiran fi ghayatil khumulil mubin wa yukhfi halahu hatta la yakadu yubin. Menyamarkan ia akan kesusahannya itu, sampai-sampai hampir kada kelihatan sama sekali. Jadi lamun orang kada tahu di kesusahannya adalah orang sugih berpikir nak menolongi, kada ada. Orang sugih kan itu benar kada. Wa qad qala al-kabirun naqad fi wasfi haula'il amjad Sayyiduna al-Qutb Abdullah ibn Ali al-Haddad fi atna'i qasidatin lahu. Sungguhnya telah berkata oleh orang yang alim dan bersangatan alim pada menyatakan mereka-mereka yang mulia, yaitu habaib Ahlussunnah wal Jamaah, oleh Habib Qutb Abdullah bin Alwi Al-Haddad nang dipratiknya di tengah-tengah kasidahnya. Napa ujasidin? Faqiruhum hurrun wa dhulmal munfiqu raja'a thawabillahi fi salihis subuli libasuhumut taqwa wa simahumul haya wa qasduhumur rahmanu fil qawli wal fi'li maganuhum sidqan wa af'aluhum huda wa asraruhum manzu'atul ghishi wal ghilli khadu'un li mawlahum madurun li wajhihi qanutun lahu subhanahu jalla an mithli faqiruhum hurrun, nang susah-susahnya daripada habaib Ahlussunnah wal Jamaah, hurrun, tidak memberatkan kepada orang lain. Kenapa jadi orang fakir kada memberatkan orang lain? Ini alim. Jadi kada mau minta-minta anta. Kenapa? Karena alim. Ini kan dasarnya tadi Ahlussunnah dasar pertama alim. Hanya penentuannya apa gawiannya, ada yang fakir, ada yang sugih, ada yang ma'ajar gitu. Dasarnya semua alim itu dulu dasar. Wa dzul mali munfiqu, orang yang mengikuti duit tiada bersifat bakhil. Raja'a thawabillah fi salihis subuli, karena mengharapkan pahala dari Allah pada jalan yang saleh-saleh. Jadi fi itu kepada munfikun, wadul mali munfikun fi salihis subuli, raja'a thawabillah. Orang yang bisi duit mana katakan hartanya fi salihis subul, fi subulis salih, pada jalan yang bujur. Kenapa? Raja'a thawabillahi, itu karena mengharap pahala dari Allah. Jadi dua macamnya, ada yang memilih susah. Nah itu ada yang memilih sugih. Nang memilih susah, inya hendak kada nyaman, gawian hendak nyaman kada ngalih urusan. Orang susah kada banyak urusan.
Ada langsung ini hendak baulah masjid dan sebagainya itu semata-mata karena mengharap daripada Allah. Dua-duanya itu mengharap dari Allah. Nah jadi ada nang sugih, ada nang susah, dua-duanya bujur. Jadi nang susah jangan memadakan nang sugih engken, nang sugih ini jangan memadakan nang susah pangoleren. Ini kalau tuduh ini bukan ahli sunnah wal jamaah lagi. Libasuhumut taqwa wa simahumul haya. Pakaian mereka itu takwa kepada Allah, ciri-ciri mereka itu sifat pemalu. Wa qasduhumur rahmanu fil qawli wal fi'li. Dan tujuan mereka itu adalah rahmat Allah, baik berkata maupun berbuat. Maqaluhum sidqun, kata mereka itu benar, wa af'aluhum hudan. Maqaluhum sidqun wa af'aluhum hudan. Ya. Maqaluhum sidqun wa af'aluhum hudan. Segala perbuatan mereka itu benar. Wa asraruhum ay suduruhum, hati mereka manzu'atul ghisyi wal ghilli, dihilangkan sifat ghish wal ghil, artinya tidak ada khianat dan tidak ada iri dengki. Ahlussunnah wal jamaah itu kalau kita berkumpul, inya kan ada bahiri lawan kita, inya kan ada khianat lawan kita. Jadi kita aman berkumpul dengan ahlussunnah itu. Kalau iri dengki, kalau ada tipu perdaya itu bukan ahlussunnah wal jamaah itu. Yani laisa ghish lawan ghil fi qulubihim ahlussunnah wal jamaah. Khadu'an limaulahum, mereka itu selalu merendah diri kepada Allah. Majulun liwajhi qaimun, beribadat liwajhi karena Allah. Qanutun lahu, taat kepada Allah subhanahu jalla an mithli, yang maha suci daripada disamai. Qala sayyiduna al-imam al-qutb Ali bin Abi Bakr fi kitabih Al-Barqatil Musyiqah fi dzikrihi li na'tihim wa ta'rifi bi rasmihim. Wallahu subhanahu wa ta'ala alamna. Ulun sarumah tanggaan minta doakan lawan pian banyak-banyak. Mudahan ulun sarumahan diampuni Allah segala dosa dan diselamatkannya. Dan khusus kepada pian barataan ulun sarumahan meminta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal segala dosa ulun sarumahan lawan pian, supaya ulun ini dosa lawan Tuhan dan lawan makhluk selesai. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'at ta'at. إلهنا تب علينا توبة نصوحة وحول أحوالنا إلى أحسن حال يا كبير يا متعال. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.